La tormenta tropical Dorian se fortalece mientras avanza rumbo hacia las principales islas del Caribe. Podría convertirse en huracán en las próximas horas. Dorian se fortalece de manera estable y podría llegar a convertirse en huracán, según el Centro Nacional de Huracanes. Con vientos de hasta 120 kilómetros por hora, podría llegar a huracán de categoría 1 en las próximas horas, mientras sigue avanzando hacia el Caribe. Podría llegar a Puerto Rico y República Dominicana. En Puerto Rico se preparan para el impacto de Dorian, aún con el recuerdo del nefasto paso del huracán María en septiembre del año 2017, que dejó más de 3.000 personas muertas. Barbados, Santa Lucía y Granadina son algunos de los lugares donde fue emitida la alerta para los próximos días.